Ini nga atong grupo, usahay magresyo, labi na kung dinhi. Nagkakatara po, waray-waray it membro. Samar nun man ug mga letenyo. Sigahan, ungod nga waray. Sigahan, ungod nga waray. Dinhi kita magpapatikang, kita pagkaurusan. Gamiton na tunit kultura, utuit mga bata para sila'y di mawara. Angay huna-hunaon, yan ang panahon, modernisasyon. Nait nagkakaon ining henerasyon, nga sobra pahinlaksi kung nagbinaktason. Sigahan, ungod nga waray. Sigahan, ungod nga waray. Dinhi kita magpapatikang, siday naton aadala. Naghuhulat di mabayan, ayaw naton pag-isnaba, para hiya di mapara. Kita pagkaurusan, gamiton naton it kultura, utuit mga bata para sila'y di mawara. Sigahan, ungod nga waray. Sigahan, ungod nga waray. Dinhi kita magpapatikang, kita pagkaurusan. Gamiton naton it kultura, utuit mga bata para sila'y di mawara. Siday naton aadala, naghuhulat di mabayan. Di pa uli balikan, halayo na yaw pagis na ba, para sila'y di mawara.